Ano swerte? Huwag kayo maniwala sa swerte. Alam niyo ba, baka tanda na yun sa inyo? Yumaman kayo. Hindi dahil sa swerte, pag sumikap kayo. Hindi na uso hero ngayon. Ang ginagamit ngayon, utak. Nakabantay ba mo nga mas lahi ragid karon ang sweldoan itaas ng kamahal ang palitonon di makayang kalisod mo ng lisod pa eskwelahon mas pipiling manarbahong mo diskarte ang piliyon kontrabidas kinabuhi ang ato ang kapobreng di panganak na nga ingani ato na lang banging dawaton paitang hunaon Pilipino tang dako garbo nato atong nasod pero sa inchik nagbago mga tihik kayo mo sweldo niya trabaho kay hago ngadlawan nga minimum sa pamilya dili ra igo og paliw ginaot nga taasin ninyo gamay makasubay matas kakapoy pero mura gabitay maglisod na galiglangoy gigamitan pagkapay gidaog-daog pag maayo grabe mo kapanuway way mahimo og dawaton na lang bisan og gamay og taasan nimo ang garbo bas niya og mamatay sanong saan paggawas ka matuuran giluman sanong saog paning kamot ni gid kaya og kanunay kung nahiubos sa mga tao ni dili tunay kanus apa mo abot og ang kalinaw mag-abay musugot na lang bata nga ingani rata perme magpaulipon sa hako basta way kwarta perming pildi usahay makahinok pukos tungang gabi ipadayon ko ba ni o mas pilion kung mapildiwa mi mabuhat Ginoo sa ilahang kamaro sana migsisilyo maglisod pa migsalo di kaputat murag piso walay pulos among kinumo kay nakadulit na daan stula sa among bungo ang paglaom nga makagawas ni ining kapobrihon buhi pas pagtagad pero mura nagnaslungon paning kamutan ng tanan para lang nga maiahon ng kapait sa kinabuhi sabay sa hangin murag dahon. Woo! Ha?